Qui c'è una... spada di nè... Questa non curava Minecraft, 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 Minecraft Oh merda La bofra, era una freccia di cura Mobili ancora da nero Minecraft, Minecraft Ora, se faccio così, no Balla, balla, balla Balla, balla, balla Balla, balla Balla, balla Balla, balla Balla, balla Amore Amore, così Da Nicolò, ascolto Ci fa male Oh merda Ma come cazzo Fa essere così Scolato Guarda Basta Oddio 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 Raga Raga Non potetemi nulla Non potetemi nulla che mi ha detto che è la mia roba Ragazzi Oh no Cioè, quella mi hai duplicato Ragazzi Tutto Tutto Fri Di armature Voyage Chris Ragazzi Raga, mi premio in ragha Mi premio in ragha Raga Mi premio in ragha Mi premio in ragha De fuori Ragazzi Mi premio in ragha Mi premio in raghando Fermatemi Oddio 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 Vado via la roba Io non riesco Per ora Oddio Oddio oh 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 oh